Dzień dobry Państwu. Dzień dobry, serdecznie witam na dzisiejszych uroczystościach. 72 lata temu ponownie spotykamy się tutaj po raz kolejny. Przychodzimy tutaj co roku, by przypomnieć tę historię, która nie przynosi zaszczytu ani chwały, ale jest bolesna dla wszystkich tych, którzy tutaj przez ten obóz przeszli, którzy o tym pamiętają, którzy chcą o tym pamiętać, którzy apelują do tych, od których to zależy, żeby to miejsce miało należytą cześć i żeby zostało w pamięci na zawsze. Witam serdecznie wszystkich, którzy tutaj dzisiaj z nami są. Pana Grzegorza, przepraszam, pana Marcina Lipę, pana Eugeniusza Nagla z TSKM Katowice, kolegów z innych organizacji, pana Leona Swaczynę, Ślązoki Razem, pana Andrzeja Rocznioka, Związek Ludności Narodowości Śląskiej, Policja, Wspólny Dom, kolegów naszych z Fundacji Silesia. Wspominałem to serdecznie, przepraszam. W każdym razie bardzo się cieszę, że Państwo, panowie, znaleźli czas, że Państwo znaleźli czas na to, żeby być tutaj dzisiaj z nami. Ta uroczystość nie będzie długa, ale składa się z kilku etapów. Ta pierwsza część najbardziej istotna tutaj, potem przechodzimy jeszcze od dawnej rzeźni, żeby a o godzinie 11:30, 11:40 MKP ma wozić Bieda, a potem spotkanie z autorką książki Afryk. Zamknięcie tego dzisiejszego dnia. Przy okazji, jak jestem przy głosie, to również zapraszam Państwa jutro w Chorzowie uroczystości o godzinie 10 w Świętej Jadwidze, a później pod ZUS-em symboliczna wiązanka kwiatów również dla ofiar tragedii górnośląskiej, ponieważ w obecnym budynku ZUS-u po 1945 roku mieścił się Urząd Bezpieczeństwa Publicznego. Tam również chcemy te symboliczne kwiaty, wiązankę kwiatów złożyć. Także bardzo serdecznie dziękuję jeszcze raz. Proszę o zapraszanie czy pana Eugeniusza Nagla. Gdyby ktoś z panów czy państwa chciał jeszcze zabrać głos, to serdecznie proszę, po całej części oficjalnej złożymy kwiaty. Bardzo dziękuję. Czy pan poseł też by chciał coś powiedzieć? Bardzo proszę. To chwilę, bardzo proszę stanąć koło mnie. Kto jeszcze chciałby coś powiedzieć, proszę tutaj stanąć koło mnie, a ja się już wycofuję bardzo serdecznie. Proszę panie Eugeniuszu. Cóż można w tym miejscu powiedzieć? To miejsce miało być zapomniane. To zapomniane z dwóch stron. Zarówno ze strony sprawców, którym bardzo zależało, żeby to utajnić, co tutaj się działo, ale zapomnieć chciały też ofiary tego miejsca. Ofiary przez ostatnie 2 dekady spotykamy się tutaj. Oczywiście to miejsce tak nie wyglądało. Głównie Anton, Nowok, Erwin, Nalepa, jak pani Boryczek, Dorota, Wiesza Kruska, ale także obecnych tutaj pana Swaczyny, pana Rocznika. Miejsc na Śląsku jest wiele. To tutaj szczególnie dotyka nas. No ale cierpienia po II wojnie światowej, po przejściu frontu rosyjskiego, to nie tylko te obozy, to także zesłania, ale i zapędzenia, o których mało kto mówi,
Państwa, no miejsce to jest, tak jak przed chwilą mój przedmówca powiedział, nie jedyne, ale jest to miejsce ważne i symboliczne. To jest to miejsce, gdzie skończyło życie bardzo wielu naszych rodaków, to obojętnie jak to słowo rozumiemy, tylko dlatego, że byli sobą. Wobec tego jesteśmy im, tym, którzy tu już zginęli, tym, którzy przeżyli, aczkolwiek stracili zdrowie, stracili cześć, jesteśmy im pamięć. Pamięć, która no, jest za nas uważana, która nie jest wzięta. Wobec tego od nas zależy, czy tą pamięć da się uratować i tą pamięć da się rozszerzyć. Ale również współpracować z IPN-em, który rozpoczął pewne prace i chwała za to, natomiast była większa chwała. Musimy też pamiętać, że rozmawiać również o tym, że ich oprawcy niestety nie zostali rozliczeni. Większość tych oprawców chyba już nie żyją. Natomiast nasze państwo nie sprawdziło się, bo głównemu oprawcy prawie do końca życia z naszych podatków płacono emeryturę. To jest rzecz, która po prostu jest bolesna. Gdyby nie to, że ówczesny minister w pewnym momencie wstrzymał te płatności, to byłaby to już totalna hańba. Natomiast my po to, żeśmy tutaj zebrali, nie żeby podjudzać, nie po to, żeby wykorzystywać przeszłe tragedie do bieżących, tylko po to, aby pamiętać. I bardzo jest ważne, aby każdy z nas przekazywał swoim następcom, tą pamięć, bo też tej pamięci te miejsce zniknie. To, że się udało już coś zrobić, czyli że są tu te tablice, które być może nie są takie, jak wielu by chciało, ale już coś się zaczęło. Dalej się rozwinęło, aby było to miejsce pamięci, aby to było miejsce pamięci, które można łatwo znaleźć na każdej mapie. W tej chwili nie można tego łatwo znaleźć. Wobec tego dziękując wszystkim za przyjście, proszę też wszystkich o tym, aby pamiętali, że jest w każdym pewna misja. I o to, abyśmy o tej swojej obywatelskości pamiętali. Wszystkich proszę i dziękuję za zaproszenie. Dziękuję Panu posłowi za słowo i naprawdę nie liczyłem na to, ani nikt z naszych wspólnot, które tutaj przyjechały, nie liczyły, że jakiś poseł przyjdzie, poseł Rzeczypospolitej i powie to, co powinien powiedzieć, praktycznie rzecz biorąc, najwyższe władze Rzeczypospolitej, które powinny po prostu choć raz przyjechać tutaj, nie po głosu, tylko przyjechać po to, żeby powiedzieć przepraszam. Przepraszam za to, że to takie się stało. Natomiast to jest Dorol, którego dla swojego przyjaciela z Warszawy, który napisał książkę Mała zbrodnia o polskie obozy koncentracyjne. Poczytajcie, ten człowiek wiecie o tym, że takie coś było, ale za chwilę podkreśla, że on o tym nie słyszał w szkole. Ani średni, ani na studiach, mimo że jest dziennikarzem i chciałbym, żeby o polskich obozach koncentracyjnych powojennych było słychać, było wiadomo. Poprosimy teraz o złożenie wiązanki kwiatów i potem kto ma ochotę, to jeszcze przejdzie tam na tą część, o której mówimy, tak?
Leon, ty też robisz, tak? To chodź też, bo nie będziecie na... Na zdjęciu. Jest Panie Marku, tak? No co robimy? Pani też jest gotowa już, tak? Fajnie. Dziękujemy serdecznie wobec tego i my przechodzimy teraz tam, bo na tym drugą przystanku Setkę, nie? Łączyć. No jest, właśnie. Ktoś chciał tu zdjęcia. No, tak, tak.